En la forja de Mieni, donde los hombres moldeaban el hierro con sudor y plegarias, vivía una mujer cuyas manos rivalizaban con las de los dioses. Se llamaba Calista, una herrera mortal con fuego en el alma, y un martillo que cantaba al golpear el bronce. Forjaba espadas capaces de partir lanzas en el aire, y armaduras tan perfectas que se susurraba que el propio Ares había llevado sus petos al campo de batalla. Los dioses la notaron, pero solo uno descendió: Hefesto, el dios cojo de la forja, el desterrado del Olimpo. No fue atraído por su belleza. Calista no usaba perfumes ni vestía túnicas palaciegas. Llevaba hollín como pintura de guerra y olía a hierro y humo de pino, sino que en sus movimientos vio algo divino. Una noche, cuando la luna colgaba baja y carmesí sobre el Egeo, Hefesto entró en su taller envuelto en humo y sombras. No ofreció regalos ni decretos divinos, solo su presencia. Esa noche, la forja ardió más brillante, y 9 meses después nació un niño, Arión. No lloró al nacer. Sus ojos se abrieron y brillaron como brasas, y el fuego de la forja saltó como si reconociera a su igual. Las comadronas jadearon. Una susurró que estaba tocado por lo divino, otra se persignó, y la más anciana murmuró: no está destinado a quedarse aquí mucho tiempo. Arión creció más rápido que otros niños. A los 5 años ya moldeaba hierro. A los 7 forjó su primera espada, impecable, afilada y extrañamente cálida al tacto. No jugaba, no mentía. Había en él una quietud que inquietaba a los demás. La aldea temía lo que no entendía y lo llamó maldito, hijo de un dios sin trono. Los niños lo evitaban, los sacerdotes rehusaban bendecirlo. Pero Calista lo amaba con fiereza, enseñándole no solo a trabajar con el fuego, sino a respetarlo. El fuego obedece a quienes escuchan, decía, no a quienes mandan. A los 16 años, la forja de Arión ardía día y noche, creando armas para ciudades y reyes que nunca conoció. Pero en su interior crecía algo más profundo. No estaba hecho para servir, estaba hecho para cambiar el mundo. Hace mucho tiempo, la llama eterna fue un regalo robado de los cielos por Prometeo. No era solo fuego para calentarse, sino para el pensamiento, el arte, la creación, lo que distinguía al hombre de la bestia. Pero la era de la osadía se desvaneció. Los hombres olvidaron la deuda con los dioses, y los dioses les dieron la espalda. Los hogares, que antes ardían sin cesar, comenzaron a apagarse. Los bosques se volvieron más fríos, las tormentas se prolongaban, las cosechas se marchitaban en primavera, y las casas se llenaban de un aliento helado incluso en pleno verano. Los niños tiritaban junto a chimeneas apagadas. Las ancianas murmuraban oraciones sobre cenizas sin calor. Los sacerdotes hablaban de castigos. Los eruditos culpaban a las estrellas. Pero en aldeas, ciudades e imperios crecía otro temor. No que el mundo acabara, sino que los dioses los habían abandonado. Y tenían razón. En la cima del Olimpo, los dioses sellaron la última llama verdadera, una chispa guardada en un brasero divino, intocable para manos mortales. Ningún dios se atrevía a compartirla de nuevo. Temían la rebelión humana. Temían lo que Prometeo había iniciado. Que sufran, decían, que recuerden su lugar. Pero no todos los dioses estaban de acuerdo. En rincones ocultos del mundo surgían susurros. Las dríadas hablaban de un niño nacido del fuego. Las ninfas veían chispas en sus ojos. Los vientos llevaban un nombre desde Millini, Arión. En las frías salas de Delfos, el oráculo soñaba con un fuego que caminaba sobre 2 piernas, encendiendo ciudades con sus pasos. En templos olvidados, velas moribundas volvían a la vida al son del martillo de un herrero golpeando el yunque. Arión no lo sabía. Solo sentía que el hierro se volvía más difícil de forjar, que el fuego de su forja requería más aliento, que el calor que antes llegaba con facilidad se desvanecía. Pero el mundo comenzó a observarlo. Los dioses, silenciosos durante siglos, volvieron sus ojos hacia Miini. El brasero divino en el Olimpo, protegido por mármol y el destino, titiló por primera vez en Eras, respondiendo no a un dios,
sino a un niño nacido del fuego y la tristeza. Delfos agonizaba, antaño centro de consejos divinos, donde reyes y guerreros ascendían por senderos de piedra buscando la voz de Apolo. Ahora estaba en silencio, con columnas agrietadas y altares cubiertos de hiedra. Pero una voz aún persistía: el oráculo. Arión llegó en silencio, sin saludos. Las antorchas del templo se habían apagado. El trueno rugía en las nubes, no por lluvia, sino por algo antiguo que lo vigilaba. Descendió a la cámara subterránea donde generaciones antes habían llorado y suplicado. Sentada en un trono de piedra resquebrajado estaba el oráculo, envuelta en túnicas púrpuras, con la piel pálida como cenizas y ojos ciegos que ardían como tormentas. Inspiró bruscamente, como si el fuego regresara a una linterna. Arión, siseó, aunque nadie había pronunciado su nombre. Él guardó silencio. Escalarás la montaña, tomarás el fuego y morirás, dijo, su voz cortante como un látigo en la quietud. Él no se inmutó. Los oráculos hablaban en acertijos, pero esto no era una profecía, era una sentencia. Ella se levantó, moviéndose como humo en el viento. Los dioses te opondrán. El mundo exigirá tu fracaso. El fuego que buscas no pertenece a los mortales. Fue robado una vez, y el precio fue una eternidad encadenado. Arión dio un paso adelante, con los puños apretados. Entonces que yo pague el precio. Siguió un largo silencio, luego una risa, no cruel, sino cansada, como la de alguien que ha visto demasiadas historias terminar igual. Ya lo estás pagando, susurró. La sala se oscureció, el trueno se intensificó. El aire pulsó con algo antiguo. Luego, todo se detuvo. El oráculo se desplomó en su asiento. Humo escapó de su boca. La profecía había terminado, pero su visión siguió a Arión. En sueños, en llamas, en cada sombra proyectada por su forja. Para ascender al Olimpo, había que ganarse el reconocimiento de la montaña, y el Olimpo no se inclinaba ante los no probados. Las leyendas decían que en la base de la montaña no había roca ni nieve, sino alma, y bajo ella, una puerta sellada por el silencio y custodiada por el miedo más antiguo. Cerbero, el perro de Hades. Nadie podía pasar sin tocar la muerte. Arión no lo cuestionó. Había estudiado los mitos como los herreros estudian el calor. Con cuidado, con recelo, sabía qué aguardaba bajo las raíces del Olimpo. Pero para alcanzar la llama eterna, debía descender, no metafóricamente, sino a la mismísima inframundo. Se preparó, no con armadura, sino con su oficio. Durante 3 días y 3 noches forjó un collar, no para la batalla, sino para la sumisión. Hecho de obsidiana, hierro y la última chispa de la forja de su madre, grabó en él 3 nombres, uno por cada cabeza de Cerbero. Memoria, lealtad, pesar. Al 4.º día, se plantó ante la oscura boca de una cueva que se decía llevaba hacia abajo para siempre. El viento allí era frío, pero no hería la piel, sino el alma, y olía no a podredumbre, sino a oraciones olvidadas. Entró, descendiendo entre huesos que brillaban débilmente, junto a antorchas que se encendían sin llama, hasta que lo oyó. Una respiración lenta, masiva, como 3 tormentas soñando al unísono. Cerbero. Entró en un claro y encontró a la bestia dormida sobre un lecho de cenizas y huesos. Cada cabeza se movía en un ritmo distinto. Su pelaje era más negro que la nada, sus ojos cerrados, pero sus orejas alertas. Arión no desenvainó un arma. Se acercó, se arrodilló y extendió el collar. Luego, suavemente, comenzó a tararear. Una canción que su madre le cantaba cuando la noche parecía demasiado grande y cruel. La cabeza central se movió. La izquierda abrió un ojo ámbar, la derecha gruñó y cayó. Escucharon. En ese silencio, Arión colocó el collar. Cerbero exhaló, y la puerta tras él se abrió, no con furia, sino con respeto. Arión tocó la muerte, y la muerte se apartó. El camino al Olimpo no era un camino. Sin señales, sin estrellas, solo roca afilada, viento cortante
y susurros que venían de ninguna parte. Arión escalaba no con certeza, sino con instinto. Sus manos mortales sangraban, su sangre divina ardía. La montaña lo resistía a cada paso. Entonces apareció, no con un rugido, no con un destello de poder, sino en silencio. Hermes, el tramposo, el mensajero, el ladrón, estaba en un saliente, vestido como viajero, con capa suelta, sandalias aladas y ojos afilados como vidrio roto. Pensé que serías más alto, dijo, girando una moneda entre sus dedos. Arión no dejó de escalar. Sé por qué estás aquí, continuó Hermes, caminando a su lado sin levantar un pie. Quieres devolver el fuego a los mortales. Dulce, noble, estúpido. Arión se detuvo. Entonces deténme. Hermes rió. ¿Detenerte? No. Estoy aquí para que entiendas en qué te metes. Vas al corazón del Olimpo, al cofre de los dioses, a una historia que no es tuya. Arión respondió, y aún así, aquí estoy. La sonrisa de Hermes se desvaneció ligeramente. Intentas restaurar un equilibrio que fue roto por una razón, dijo. El fuego fue un regalo una vez, un error, y ahora los dioses lo custodian como un dragón guarda el oro, no porque sea precioso, sino porque es peligroso. Arión lo miró, entonces han olvidado cómo luce el peligro. La expresión de Hermes se endureció, el aire tembló, la moneda desapareció, sus alas vibraron. «Crees que eres Prometeo», dijo fríamente, «pero no eres ni una chispa comparado con él». «No intento serlo», respondió Arión. «Intento terminar lo que él comenzó». Hermes se acercó, presionó 2 dedos contra el pecho de Arión. El dolor lo atravesó, no físico, más profundo, como si un hilo dentro de él se retorciera. «El fuego que buscas», susurró Hermes, «quemará todo lo que eres». Luego desapareció. La montaña gruñó, el trueno resonó. Comenzó una tormenta, no de lluvia, sino de consecuencias. Arión escaló más alto, maldito, pero inquebrantable. La maldición se asentó en el pecho de Arión como escarcha en los pulmones. Al principio era sutil, una opresión al respirar, un calor bajo la piel. Pero cuanto más alto subía, más lo mordía, como si lo erosionara desde dentro. El Olimpo ya no era solo una montaña, estaba vivo. Las rocas se movían bajo sus pies, el viento gritaba en los barrancos como voces antiguas, furiosas por ser perturbadas. Cuanto más ascendía, menos mortal se volvía el mundo. Los árboles dejaron de crecer, los pájaros de cantar, incluso las estrellas parecían retroceder. Pasó por ruinas antiguas talladas en la piedra, templos abandonados, altares agrietados, dioses olvidados, estatuas de Atenea con ojos arrancados, columnas de Zeus partidas por el tiempo. Arión comprendió algo que nadie se atrevía a decir en voz alta. Los dioses ya no eran poderosos. Tenían miedo. Temían que un mortal trajera el fuego sin su permiso, que alguien no nacido en sus salones llevara la luz que una vez definió al Olimpo. Y en ese miedo desataron lo peor contra él: hielo, truenos, visiones, voces. Pero él escalaba, con manos desgarradas y corazón ardiente. Ascendió por encima de las nubes y, a lo lejos, iluminado no por el sol, sino por una llama divina, lo vio, el brasero. La cima del Olimpo no estaba tallada en mármol ni custodiada por dioses dorados. No había trompetas, puertas, ni truenos de bienvenida divina, solo silencio y la llama. Estaba en el centro de un claro sin viento, sobre un pedestal de piedra ennegrecida. El brasero era antiguo, más antiguo que el lenguaje, moldeado por manos ya olvidadas. En él danzaba la llama eterna, no roja, no naranja, sino blanca, pura, cegadora, viva. No titilaba, observaba. Arión se acercó. El calor no lo quemó, lo penetró, como si reconociera algo perdido hace mucho. Su respiración se detuvo, su piel se erizó. La maldición de Hermes en su corazón latía como un segundo pulso, llamando a la llama como a un hermano perdido. Extendió la mano. En ese momento, el tiempo vaciló. Vio ciudades construidas con la luz del fuego,
La forja de su madre ardiendo en el invierno, civilizaciones alzándose y cayendo, cada una alrededor del fuego, cada una olvidando por qué ardía. Vio el castigo de Prometeo, encadenado a una roca, su hígado devorado por un buitre. Los dioses lo llamaban justicia, pero Arión vio el miedo coronado. Podía dar la vuelta, dejar que la humanidad se adaptara al frío, olvidara el fuego, lo olvidara a él. Pero entonces oyó el susurro del viento, el nombre de Calista. Recordó quién era, tomó la llama. El dolor rugió a través de su cuerpo, no como una quemadura, sino como una reescritura. Los huesos crujieron y se reformaron, la piel brilló, las venas pulsaron con luz. Cayó de rodillas, rugiendo sin sonido mientras la llama se vertía en cada parte de él, borrando al niño, forjando al portador del fuego. Ya no la sostenía. Era ella. El brasero titiló, se apagó y quedó frío. La llama eterna ya no estaba encadenada al Olimpo. Había elegido un nuevo recipiente. Arión colapsó junto al pedestal vacío. El humo se alzaba de sus dedos, pero sus ojos brillaban como el amanecer. Apenas respiraba, pero cada exhalación esparcía calor al mundo, hacia la montaña, hacia abajo, hacia la humanidad. Había tomado el fuego, no para sí, sino para todos. Arión no descendió del Olimpo, lo llevó consigo. Cuando la llama entró en él, la montaña dejó de resistir. Los vientos callaron, el cielo se despejó, las piedras bajo sus pies parecían guiarlo, no con reverencia, sino con reconocimiento. Ya no era un intruso, era una antorcha. Su cuerpo ardía con un calor divino, no abrasador, sino vivificante. Donde pisaba, el hielo se derretía. Con cada respiración, el viento maldito se suavizaba. El aire olía no a humo, sino a renacimiento, pero no estaba entero. Sus miembros temblaban bajo el peso de lo que llevaba. La llama eterna no era solo fuego, era memoria. Arión sentía cada chispa que había encendido. El primer fuego en una cueva prehistórica, la antorcha que iluminó Atenas, la forja que construyó Troya, y sentía el costo. Ciudades quemadas en su nombre, templos alzados, guerras libradas con fuego robado y ambición. El don de los dioses nunca fue inocente. Llegó a una aldea congelada donde los hogares se habían convertido en cenizas. La gente se reunió a su alrededor, no con miedo, sino con asombro. No habló, solo extendió la mano, y una llama saltó de sus dedos al hogar más cercano. Cobró vida, luego otro, y otro más. Un coro de calor se extendió de casa en casa, de ciudad en ciudad, por tierras que habían olvidado cómo era reunirse alrededor de un fuego sin rezar primero. Arión ardía. Su cabello brillaba como oro fundido, su piel se agrietaba como obsidiana enfriada. Moría, pero no se desvanecía, se transformaba. No había robado el fuego, se había convertido en él. Dondequiera que encendía una llama, el mundo susurraba su nombre, no en adoración, sino en gratitud. No se construyeron tumbas para Arión, ni estatuas, ni se cantaron canciones en los templos. No hubo procesiones, ni luto, ni batallas finales para marcar su partida. Y sin embargo, nunca desapareció. Tras el regreso del fuego, comenzaron cosas extrañas. En aldeas lejanas, donde ningún viajero pasaba, los hogares se encendían solos. Bosques congelados florecían de la noche a la mañana. Los herreros decían que sus hornos se calentaban más rápido. Los niños, tiritando en el frío, contaban a sus padres de un hombre de luz junto al fuego antes de que ardiera. Nadie podía probar nada, pero las historias eran las mismas. Arión caminó hasta que no quedó nada de él. Su cuerpo se agrietó y quemó, no por debilidad, sino por transformación. Lo que quedaba de Arión: huesos, sangre, voz se convirtió en chispa, humo, calor. Lo dio todo. El último lugar tocado fue la forja de su madre, abandonada y fría durante décadas. Una noche, un viajero afirmó ver a un niño martillando algo blanco y brillante en el yunque. Cuando miró de nuevo, la forja estaba vacía, pero el fuego ardía alto y caliente, como antes. Dicen que el Olimpo,
al sentir que su poder le fue arrebatado, tembló en silencio. Pero los dioses no contraatacaron, no se enfurecieron, porque incluso ellos entendieron. Arión no los desafió con guerra ni orgullo. Les recordó su propósito. La llama eterna, antes atesorada por los inmortales, ahora parpadeaba en cada aldea, cada ciudad, cada cabaña montañesa solitaria. Vivía en el calor de la sopa compartida con extraños, en las velas encendidas por manos afligidas, en las antorchas alzadas por rebeldes buscando luz en los lugares más oscuros. Y siempre, siempre, susurraban un nombre. Arión. Algunos dicen que, cuando tu hogar se apaga sin razón, es él pasando por allí. Otros, que si escuchas el crepitar de las llamas, oyes el ritmo de un martillo golpeando un yunque. Firme, paciente, eterno. Porque Arión no murió, se convirtió en el calor mismo. No un dios, no un héroe. Solo un niño que lo dio todo para que el mundo recordara cómo brillar. En Esparta, donde a los niños se les enseñaba a pelear antes que a hablar, y el honor se tallaba en los huesos, las mujeres no eran menos feroces. Entre ellas destacaba Leontí, hija del comandante Adrastos. Nació durante un eclipse rojo sangre, cuando los augurios aullaban sobre la ciudad. Las comadronas susurraban que venía de Ares. A los 12 años venció a sus hermanos en el círculo de lucha. A los 16, lideró una partida de caza en las montañas de Taygeto y regresó con 3 jabalíes atados tras su carro. Leontí no solo era respetada, inspiraba temor. Caminaba por la ágora espartana con la espalda recta y pasos silenciosos. Los hombres bajaban la mirada, las mujeres la observaban con una mezcla de envidia y admiración. Hablaba poco, a menos que le preguntaran, y sus palabras eran como flechas, precisas, sin desperdicio. Pero había algo en ella que pocos notaban. Por las noches, al quitarse la armadura, bajo la tenue luz de las antorchas, Leontí miraba las estrellas no con el desafío de un guerrero, sino con asombro. Había en ella una suavidad que las batallas no podían quemar, una añoranza no por matrimonio ni conquistas, sino por algo que el código espartano no nombraba. Paz, magia, misterio. Cada luna llena, cuando la ciudad se aquietaba, ella se dirigía a los acantilados sobre el río Eurotas. Dejaba atrás su lanza, su coraza, su reputación, y se convertía en una mujer que vagaba bajo las estrellas. El mundo, pensaba, debía ser más grande que Esparta, más grande que las espadas y el orgullo. Lo sentía en su sangre, como una música que no oía, pero sabía que sonaba en alguna parte. Una noche, bajo un cielo plateado, afilado como una cuchilla, lo vio. Un cisne deslizándose por un estanque tranquilo en un bosquecillo oculto. La luz de la luna danzaba en su espalda, hermoso de un modo que ninguna guerra lo había sido. Desde ese momento, la vida de Leontí comenzó a cambiar, de la sangre y las batallas, hacia algo más suave, más extraño y mucho más peligroso. El bosquecillo estaba escondido, intocado por las botas espartanas, resguardado entre acantilados, susurrando algo más antiguo que Esparta, más antiguo que el Olimpo. Los árboles se curvaban en arcos crepusculares, sus ramas plateadas por la luna. En el centro yacía un lago, liso como cristal, y en él, el cisne. Sus plumas brillaban como estrellas tejidas, ni blancas ni grises, sino algo intermedio. Se deslizaba como humo, sin dejar ondas, su cuello arqueado con una gracia divina, y sus ojos dioses. Sus ojos no tenían la fiereza de un animal, ni miedo, solo conciencia. Leontí se congeló en el borde del bosquecillo. Su entrenamiento gritaba precaución. Nada en la naturaleza se movía así. Ningún ser se mantenía tan audaz ante un humano. Pero el cisne no huyó. La miró con calma, expectante. Ella dio un paso. Él inclinó la cabeza. Otro paso. El lago no se movió. Se detuvo al borde del agua, el corazón latiendo firme pero alerta, la mano en el puñal atado a su muslo. El cisne se acercó lentamente.
con intención, hasta el borde del bajío. Allí se detuvo e inclinó la cabeza ligeramente. Leontí se arrodilló. Había visto miles de cosas: campamentos en llamas, guerreros ensangrentados gritando al cielo, terneros recién nacidos jadeando por su primer aliento. Pero nunca había visto algo tan quieto, tan inmóvil, tan encantado. Extendió la mano. El cisne no se resistió. Sus dedos rozaron las plumas, cálidas, innaturalmente cálidas, como si su cuerpo ardiera con luz solar en lugar de sangre. Un sentimiento se agitó en su pecho. No miedo, no fascinación, algo más antiguo, algo que no sabía que le faltaba hasta ese momento. Conexión. El cisne parpadeó una vez y se alejó, deslizándose al centro del lago. Leontí permaneció de rodillas, mirándolo, sin saber qué había comenzado, pero segura de que no era un accidente. La siguiente luna llena regresó, y el cisne estaba allí, y la siguiente, y la otra. Sin palabras, sin promesas, solo presencia, un ritual nacido del silencio. Para el otoño, Leontí ya no se preguntaba por qué. Sabía que el cisne estaría esperando, y su mundo nunca sería el mismo. Las guerras continuaban en las tierras bajas, pero en ese bosquecillo el tiempo se detuvo. Solo las lunas llenas importaban. Leontí había medido su valor en cicatrices y victorias, pero ahora algo más suave la guiaba, algo más antiguo que las leyes espartanas. Llevaba ofrendas, higos frescos, telas suaves, baratijas talladas en madera de olivo. El cisne nunca comía, nunca reconocía los regalos, pero ella continuaba, guiada por un instinto que no podía explicar. Él siempre estaba esperando. La recibía al borde del agua, inclinaba la cabeza, se deslizaba a su lado. A veces la rodeaba, a veces simplemente permanecía junto a ella en la orilla, su calor filtrándose en el aire como un solo culto. Comenzó a hablar, no como guerrera, sino como una mujer que nunca había sido escuchada. Hablaba de la frialdad de su padre, de cómo las victorias nunca llenaban el vacío en su pecho, de las noches mirando al cielo, preguntándose si había algo más que espadas y tierra. El cisne no decía nada, pero escuchaba. Su quietud no era silencio, era atención, del tipo que ningún mortal le había ofrecido. Ni comandantes, ni pretendientes, ni amigos. Con el tiempo, dejó de sentirse sola. Se trenzaba el cabello antes de cada visita, alisaba sus ropas, se sentaba junto al cisne durante horas, hombro contra ala, diciendo poco, pero sintiendo más de lo que jamás había sentido en un palacio o campo de batalla espartano. A veces hablaba, a veces cantaba suavemente en la noche, y él inclinaba la cabeza como si la esperara. Aunque no lo nombraba, sabía que era amor. El cisne no era de la tierra. Sus alas habían surcado el cielo, sus dedos tocado la lira que hacía salir el sol. Su nombre había sido susurrado en templos, tallado en mármol, cantado en himnos. Apolo, dios de la luz, la música, las profecías, ahora silencioso, emplumado, atrapado. Mucho antes de que naciera Leontí, Apolo había cometido un pecado a los ojos del Olimpo. Desafió a Zeus, no con espada ni rebelión, sino con la verdad. Habló contra los castigos de su padre, contra la crueldad impuesta desde el trono al mundo, contra el silencio exigido por el poder. Por esto, Zeus no lo mató, lo deshizo. Un hechizo, lanzado con furia, más cruel que la justicia, lo despojó de su forma, su voz, su divinidad, forzándolo al cuerpo de un cisne, no para enseñarle humildad, sino para recordarle que podía brillar como el sol y aún estar enjaulado por sombras. La maldición era aún más cruel. Si un mortal descubría su verdadera identidad, la transformación sería permanente. Apolo esperó años, siglos, vidas, flotando en lagos, escondiéndose bajo las estrellas, viendo a los mortales olvidar sus templos, sus himnos, viendo al mundo enfriarse, mientras los dioses se retiraban. Hasta que llegó Leontí. Su presencia rompió algo dentro de él, algo enterrado tan profundamente, que incluso el Olimpo lo había olvidado.
esperanza. No pretendía ser visto ni quedarse. Pero ella regresaba, y su voz, cuando le hablaba en el bosquecillo, hacía que el fuego en su interior titilara de nuevo. No era sacerdotisa, ninfa ni oráculo elegido. Era una guerrera con manos que solo conocían armas, una mujer endurecida por la pérdida y entrenada para no sentir. Y sin embargo, lo veía, lo trataba no como símbolo o amenaza, sino como algo sagrado, digno de esperar. No se atrevía a hablar, a revelar su nombre, pero en la inclinación de su cabeza, en la quietud de su cuerpo, respondía a cada pregunta que ella no hacía. Y lentamente, imposiblemente, la amó también. En Esparta, la soledad se respetaba, pero no por mucho tiempo. Las ausencias de Leontí no pasaron desapercibidas. Cada luna llena se escabullía de los cuarteles, de los campos de entrenamiento, de los ojos vigilantes de comandantes y familiares. Al principio, nadie preguntaba. Era Leontí, intocable, inquebrantable. Pero Esparta vivía del orden y la disciplina, y el amor, especialmente el oculto, era algo ajeno en una ciudad construida sobre el control. Comenzaron los rumores. Se pierde, habla menos en el consejo. Sus golpes carecen de veneno. Era cierto. Leontí había cambiado. Sus movimientos seguían siendo precisos, pero ya no crueles. Su voz no cortaba. Sus ojos se suavizaban. A veces sonreía para sí, como si guardara un secreto que los dioses no podían robar. Su padre lo notó primero. Adrastos, hombres sin suavidad, cuyas hijas debían liderar hombres, no seguir sentimientos, la llamó una noche bajo el pretexto de estrategia. Cuando la sala quedó vacía, habló claro: ¿qué te aleja del sueño? Ella no respondió. Su voz se oscureció. No olvides quién eres. Pero ella ya lo había hecho. Al menos la versión de sí misma que Esparta había moldeado. La ciudad vigilaba. Una patrulla la siguió una vez más allá de los muros, rastreando sus pasos hasta los olivares, pero la perdió cerca de los acantilados. Era demasiado hábil para ser seguida, pero fue suficiente para sembrar sospechas. Los sacerdotes murmuraban sobre presagios, sobre voces en la luz de la luna, sobre lagos inquietos más allá de Esparta. Una guerrera desapareciendo cada luna llena inspiraba miedo, locura o, peor, un dios. Leontí sabía que los muros se cerraban, que los ojos que antes apartaban la mirada ahora observaban. Su silencio, antes fortaleza, ahora la hacía vulnerable. Pero seguía yendo, seguía encontrándolo. En el bosquecillo, donde la luz de la luna tocaba las plumas, olvidaba el ruido de Esparta, las reglas, el peligro. Solo una cosa importaba: no ser vista, porque si el mundo descubría lo que sabía en su corazón, los destruiría a ambos. Esa noche, la luna estaba pesada, baja, dorada como una llama moribunda. Leontí estaba en su cámara, los dedos temblando sobre su armadura, incapaz de abrochar el último cierre. Algo había cambiado, lo sentía desde hacía días, un temblor bajo sus pies, como si la tierra supiera lo que ella ignoraba. El cisne había sido diferente en su último encuentro, inquieto, más vigilante, sus plumas erizadas cuando el viento cambiaba. La había rodeado 2 veces antes de descansar a su lado. Su calor era agudo, no reconfortante. Esa noche, el sueño la eludió, y cuando llegó, trajo visiones. Estaba en un bosquecillo plateado, sus manos cubiertas de polvo dorado. Una estatua se alzaba ante ella, mitad hombre, mitad cisne, con alas congeladas a medio batir, el rostro sereno y sin vida. Extendió la mano, llamó un nombre que no sabía que conocía: Apolo. La estatua se agrietó, y una voz resonó desde sus huesos: la verdad congelará lo que el amor encendió. Despertó sin aliento, el corazón acelerado, el nombre quemando en su lengua. Intentó descartarlo. Solo un sueño. Pero los guerreros saben cuando el miedo es real. Esto era una profecía. Al día siguiente, Leontí dejó Esparta antes de lo habitual, el dolor en su pecho más agudo con cada paso. No siguió su camino usual.
Sus pies la llevaron más allá, por colinas, a través de árboles desconocidos, hasta un altar oculto bajo hiedra y musgo. En él, una inscripción antigua, en oro descascarado. Apolo. Su respiración se detuvo. Todo encajó. El calor del cisne, su mirada atenta, los sueños, la maldición en sus huesos, la razón por la que siempre venía en luna llena. No era solo un encantado, era un dios, su dios. Y ella había roto algo. Retrocedió, el sonido de plumas tras ella. El cisne la había seguido, silencioso como siempre, pero su quietud ya no la consolaba. La miraba con tristeza, suavemente, como si ya lo supiera. La verdad había llegado, y con ella, el fin. El bosquecillo ya no estaba tranquilo. El aire pulsaba, lento y profundo, como el aliento de algo antiguo despertando en su sueño. La luz de la luna temblaba en el lago. Los árboles se inclinaban, testigos silenciosos del deshacer de un secreto que había sobrevivido siglos. Leontí se congeló ante el altar, el nombre de Apolo resonando en su mente como una lanza contra la piedra. Se volvió lentamente, como si hacerlo pudiera deshacer la verdad, pero era tarde. El cisne estaba allí, no deslizándose, no grácil, solo de pie, observándola. Sus plumas ya no brillaban, su luz se apagaba, como una llama moribunda. Dio un paso hacia él. «Lo sé», susurró. El viento se detuvo. Una pluma cayó de su espalda, lentamente, sin sonido, convirtiéndose en polvo al tocar el altar. Y entonces comenzó el cambio. El cuello del cisne se arqueó, no con gracia, sino con agonía. Su cuerpo tembló. Las plumas se deshicieron en hilos de oro y luz. Las alas se convirtieron en brazos. Las patas palmadas se partieron en dedos que se clavaron en la tierra. Donde estaba el cisne, ahora se arrodillaba un hombre, desnudo, radiante, roto, Apolo. Su cabello brillaba como el cielo al amanecer. Su piel resplandecía como brasas bajo mármol. Pero sus ojos estaban oscurecidos por la tristeza, por la inevitabilidad. Leontí retrocedió, llevándose la mano a la boca. Lo había amado en silencio, y ahora el silencio era insoportable. Él intentó hablar, pero la maldición no lo había liberado del todo. «No debías saberlo», dijo al fin, con una voz apenas más alta que el viento. Era la única regla. Ella cayó de rodillas junto a él, lágrimas surcando su rostro de guerrera como ríos por la piedra de una montaña. «No quise», susurró. Él sonrió. Solo una vez, una sonrisa divina, no de alegría, sino de despedida. Lo sé, la tierra bajo ellos tembló, un terremoto sin sonido, una sentencia divina sin piedad. Su brillo se desvanecía, su piel se endurecía, sus miembros se congelaban a medio alcanzar. Apolo se convertía en piedra, y Leontí solo podía mirar mientras el amor se transformaba en leyenda. El momento en que el nombre fue pronunciado, la maldición comenzó su obra final. El cuerpo de Apolo, antes fluido con divinidad, ahora se endurecía pulgada a pulgada. La luz bajo su piel se apagaba como metal enfriándose. Su cabello dorado perdía lustre, convirtiéndose en hilos de mármol. El castigo de Zeus se cumplía, sin perdón, sin tregua. Leontí tomó sus manos, aún cálidas, aún temblando, pero sentía como la piedra, como escarcha, se extendía por la carne. Sus dedos se cerraron sobre los de ella por última vez antes de detenerse. Negó con la cabeza. No, no puede terminar así. Pero la maldición no escuchaba. Había esperado siglos, paciente y cruel. El pecho de Apolo se alzó una vez más y se detuvo. Sus alas, a medio formar, se congelaron plegadas. Su rostro, aún hermoso, aún amable, quedó atrapado entre amor y dolor. Sus ojos, abiertos pero ciegos, se detuvieron para siempre. El silencio era más profundo que cualquier campo de batalla, más que los instantes antes de la carga. No era el silencio de la paz, sino de la pérdida, de algo sagrado destrozado. Leontí permaneció.
con la frente contra su mano ahora fría. Sus lágrimas se deslizaban por los dedos de mármol, cayendo al suelo, lentas y constantes, como un cortejo fúnebre. El bosquecillo se oscureció. Incluso la luna, siempre brillante y vigilante, pareció retroceder tras un velo de nubes. No hubo relámpagos, no apareció ningún dios. El castigo estaba hecho. Leontí nunca regresó a Esparta. Dejó su armadura junto al altar, desenvainó su espada, dejó que su nombre guerrero se desvaneciera como humo sobre el lago. La mujer que una vez se alzó entre reyes ahora se arrodillaba en silencio junto a una estatua que nunca se movería. El bosquecillo se convirtió en su mundo. Cada luna llena regresaba, sin ofrendas, sin incienso, sin plegarias, solo ella y un recuerdo. Se sentaba junto a la estatua de Apolo, tocando la mano de piedra fría que una vez sostuvo en carne. A veces hablaba, a veces tarareaba una canción que parecía pertenecerles a ambos. A veces solo miraba el agua en silencio. Los aldeanos comenzaron a susurrar. Decían que una mujer rondaba las colinas, con ojos como estrellas lejanas. Algunos decían que estaba loca, otros que había sido elegida. Nadie se atrevía a molestarla. Los años pasaron, los inviernos vinieron y se fueron, los imperios cambiaron, los dioses callaron, pero Leontí permaneció. Envejecía, pero nunca se debilitaba. Su fuerza perduraba, no como soldado, sino como las raíces de un olivo aferradas a la misma tierra, año tras año, tormenta tras tormenta. La estatua de Apolo seguía en pie, de rodillas, con alas a medio formar, la mirada fija donde Leontí siempre se sentaba. Algunos viajeros decían que la piedra era cálida al tacto, que al poner la mano en su pecho se sentía algo leve, como un latido en un sueño. En una luna llena final, Leontí llegó. Se sentó más tiempo de lo usual. Apoyó la cabeza suavemente en su hombro y no se movió. Semanas después, los aldeanos la encontraron allí, en paz, con los ojos cerrados y una leve sonrisa. La estatua de Apolo brillaba tenuemente, como si estuviera iluminada desde dentro. Nadie la tocó, no construyeron santuario ni templo, pero la leyenda creció. Ahora, cuando la luna está llena y el viento se calma, dicen que el cisne regresa al lago, no para ser visto, sino para recordar. Melanión no nació bajo un tejado palaciego ni entre incienso de templos. Vino al mundo bajo un sauce durante una tormenta que partió el cielo en dos. Su madre, hija de una comadrona, lo envolvió en lino mientras el trueno rodaba por las colinas. Los pájaros huyeron, la lluvia danzó y el niño no lloró, tarareó. Desde que pudo caminar, la música lo siguió. Los arroyos susurraban melodías cuando bebía. Las hojas temblaban en armonía al pasar. No necesitaba instrucción. El sonido le pertenecía. A los 10 años, imitaba cualquier canto de pájaro y lo tejía en canciones. A los 16, tocaba la lira con tal gracia que incluso los guerreros curtidos pausaban para escuchar. Cantaba sobre ríos, hermanos perdidos, campos antes de la guerra, canciones que llenaban los ojos de lágrimas que los hombres no sabían que tenían. Lo llamaban un regalo, un milagro, un hijo del aliento divino. Melanión viajaba de aldea en aldea, compartiendo su música sin monedas ni orgullo. Su voz calmaba fiebres, sus acordes ablandaban corazones endurecidos. Una vez tocó para un niño moribundo que, al escuchar su nana, sonrió y se deslizó hacia la muerte como en un sueño. Pero no solo los mortales escuchaban. Una tarde de primavera, sentado junto a un río resplandeciente, tocó una melodía sobre la luz de las estrellas. El aire cambió, el viento se aquietó, el agua se detuvo, incluso las ranas callaron. Entonces llegaron, las 9 musas, emergiendo del velo del mundo, envueltas en luz y sonido. Cada una llevaba su esencia, historia, tragedia, danza, poesía épica y más. Sus ojos no eran amables ni crueles, solo sabios. Escucharon, y luego, para asombro de Melanión, cantaron en respuesta. 9 voces en perfecta armonía, más antiguas que el lenguaje. Él cerró los ojos y, sin pensarlo, se unió. Su voz no las imitaba, las evolucionaba.
Cuando la última nota se desvaneció, incluso las estrellas parecían más cercanas. Calíope, la mayor y más severa, tocó su frente. No eres ordinario, dijo. Eres un recipiente. Así comenzó la leyenda de Melanión, el bardo cuyo voz estremecería los cielos. En las silenciosas laderas del monte Helicón, donde pocos se aventuraban, las musas lo invitaron a su círculo sagrado. Bajo árboles antiguos y cielos despejados de ambición mortal, Melanión aprendió, no con lecciones, sino con experiencia. Calíope le enseñó a doblar historias en sonido. Clío susurró las historias de las naciones en sus oídos mientras dormía. Terpsícore danzó descalza entre las hojas mientras él tocaba, sus dedos aprendiendo el ritmo del viento. Euterpe le dio una flauta y dijo solo, «Escucha». Y él escuchó. Absorbió no solo melodías, sino verdades, las que viven entre palabras, en la calma antes de la tormenta, en el anhelo, en el primer copo de nieve. Las musas le dieron no poder, sino perspectiva, y pidieron una sola cosa a cambio: cantar para ellos, los mortales, los perdidos, los cansados, los orgullosos y rotos, para que recordaran que la belleza aún existía, incluso en el sufrimiento, que una canción podía ser bálsamo y espada. Al principio, Melanión obedeció. Actuó en foros de ciudades y campos silenciosos, ante reyes y mendigos. Sus canciones cosían corazones rotos, encendían revoluciones, reconciliaban padres con hijas, enemigos con una paz frágil. Pero mientras su don crecía, también lo hacía algo más: la ambición. Comenzó a perseguir sonidos que las musas no le habían enseñado, notas que ningún dios había tocado. En las noches más silenciosas, escribía solo, creando fragmentos de algo más allá del lenguaje. Una canción que podía doblar el tiempo, calmar el viento, hacer llorar a las piedras. La canción final no se lo dijo a nadie, ni siquiera a las musas, porque una parte de él ya no quería compartir lo divino, quería superarlo. Las musas, siempre atentas, vieron el cambio, no en sus dedos, sino en sus ojos, en cómo miraba más allá de ellas, como si el destino le debiera más que admiración. Y en la distancia, el destino se agitó, porque ningún mortal camina junto a lo divino para siempre sin un costo. Melanión se retiró del mundo. Dejó atrás los aplausos, las súplicas, los regalos de los reyes, el amor de las ciudades. Dejó de actuar, de enseñar, incluso de hablar con las musas. Algunos decían que estaba enfermo, otros que había muerto, pero en verdad se había ido a las laderas sombrías del Helicón, más profundo de lo que ningún mortal había ido, donde solo los ecos de los dioses antiguos se movían, en una cueva cubierta de cristales que cantaban al ser tocados por la luz. Comenzó a componer la canción final. Llegaba en fragmentos, a veces en sueños, a veces en truenos, a veces en silencios tan profundos que lo asustaban. No la escribía, la encontraba, como un secreto escondido entre los pliegues de la realidad. La melodía se negaba a quedarse quieta, cambiaba con su respiración, pulsaba con su corazón. No era una canción para ser interpretada, era la verdad en sonido. Escuchó el nacimiento de las estrellas en su primera nota, sintió la muerte de los imperios en su caída. No era triste ni alegre, simplemente era. Trabajó durante meses, tal vez años. El tiempo se torcía extrañamente en la cueva. Comía poco, dormía solo cuando la música lo permitía. Lloraba un momento, reía al siguiente, como si la melodía tocara a través de su alma en lugar de sus manos. Cuando terminó, el mundo cambió. Los pájaros se detuvieron en pleno vuelo. Los árboles se inclinaron hacia la montaña sin viento. Los arroyos callaron. El cielo contuvo el aliento. En el Olimpo, los dioses giraron la cabeza. Incluso las moiras, que nunca apartaban los ojos de su tejido, pausaron. Cloto susurró: un hilo tiembla. Láquesis frunció el ceño. Atropos, cuyas tijeras nunca vacilaban, las dejó a un lado. Escucharon. La canción no exigía adoración, no pedía amor, simplemente revelaba todo.
Cuando la última nota se desvaneció, incluso la cueva se negó a repetirla, como si el mundo supiera que repetirla sería un delito. Los dioses esperaron. Las musas esperaron. Pensaron que Melanión regresaría, que ofrecería esta maravilla al mundo. Pero no lo hizo. La escondió, y al hacerlo, puso en marcha una música diferente. Una de silencio y consecuencias. Cuando Melanión salió de la cueva, el mundo parecía más pequeño. Los cielos, antes vastos, palidecían ante el eco de la canción que aún resonaba en sus huesos. La gente corrió a saludarlo. Músicos, poetas, sacerdotes, suplicando escuchar lo que había escrito, sentir el poder que movió los cielos. Pero Melanión no dijo nada. Pidieron de nuevo. Él sonrió débilmente. Aún no. Las musas vieron el cambio. Vinieron a él al anochecer, emergiendo de la luz de las estrellas, sus túnicas brillando con inspiración, pero sus ojos advertían. Fuiste elegido para llevar la belleza, dijo Erato, suave y triste. Pero la belleza no debe enterrarse, añadió Clío. Debes cantarla, susurró Calíope. Melanión inclinó la cabeza. No dejaré que se abarate. Ellas retrocedieron, como si las hubiera golpeado. ¿Crees a los mortales indignos?, preguntó Terpsícore, con voz temblorosa. Él las miró, no con ira, sino con algo más frío, posesión. Sí, el silencio entre ellos fue como el invierno. Entonces ya no eres nuestro, dijo Calíope. No porque creaste algo más allá de nosotras, sino porque lo escondes. Él no dijo nada, y ellas desaparecieron. Los dioses esperaron. Incluso Zeus, que rara vez se ocupaba de los mortales, detuvo su trueno para escuchar. Incluso Hades inclinó la cabeza en las profundidades. Esperaban una nota, un susurro, un fragmento. Nada llegó. Melanión guardó la canción en sí mismo. No la escribió, no la grabó, no la compartió. La llamó sagrada, pero lo sagrado, sellado demasiado tiempo, comienza a agriarse. Actuaba con otras piezas, aún hermosas. Las audiencias lloraban, pero él sabía, y los dioses sabían. Faltaba algo. Algo había sido robado. La canción que podía conmover a las moiras, detener el tiempo, tocar a los dioses, estaba enterrada bajo su orgullo. Pensaba que la protegía, pero las musas veían la verdad. Había encadenado lo divino a su ego. Y los dioses, que soportan locura, guerra y adoración sin inmutarse, no toleran el robo. La maldición llegó suavemente, sin truenos, sin ira divina, solo un sueño. Melanión yacía bajo un cielo abierto, acunado en el silencio que una vez atesoró. El sueño lo llevó gentilmente a la oscuridad, y allí estaba la canción final, más clara, más rica, imposiblemente perfecta. Oyó notas que no había escrito, armonías que no había imaginado. Lo elevó por las estrellas, lo tejió en océanos, deshizo la misma tela del significado. Lloró de alegría, de asombro, de rendición, y luego se fue, desaparecida, borrada, como la niebla al amanecer. Ni una nota, ni un nombre. Pensó que era una broma cruel del sueño. Tomó su lira. Intentó recordar una sola progresión. Nada. Tocó salvajemente, desafinado, frenético. Nada. Esa noche se acostó temprano, el corazón latiendo, y la canción regresó, más radiante que nunca. Cantó con ella en el sueño, lágrimas corriendo, dedos danzando en la luz. Parecía real, pero al alba desapareció, una y otra vez. Mantuvo velas encendidas toda la noche, garabateando notas en la oscuridad, rogando a su mente retener una frase, un ritmo, una imagen. Pero no funcionaba. Dejó de tocar, de actuar. Las multitudes se redujeron, los amigos se fueron, su casa se llenó de polvo y frío, pero nada importaba. Su obsesión era recordar la canción. Las musas observaban desde lejos, con tristeza. Le dieron un don, dijo Euterpe, y él lo enjauló.
Ahora es el único que lo escucha, dijo Polimnia, y nunca lo recordará, susurró Clio. No era venganza, era equilibrio. Melanión oiría la canción cada noche por la eternidad, pero solo en sueños. Cada amanecer se deslizaría como agua por manos agrietadas. Melanión dejó de contar las noches. Se fundían unas con otras, un bucle interminable de éxtasis y pérdida. Cada noche se dormía con una esperanza temblorosa, y la canción regresaba, completa, viva, un fantasma perfecto. Cada mañana despertaba en la nada. Contrató escribas para dormir a su lado. Suplicó a videntes que extrajeran fragmentos de su mente. Cantó a espejos esperando que su voz traicionara algún recuerdo. Nada funcionaba. Comenzó a desmoronarse. Dejó de comer. Sus ropas colgaban de un cuerpo consumido. Sus dedos temblaban al alcanzar la lira. Las cuerdas se rompían bajo sus manos trémulas. No las arreglaba, no las necesitaba. En el sueño, la música aún venía. Se convirtió en su único propósito, el único lugar donde se sentía entero. Despertar se volvió un castigo. Maldijo el sol, rompió sus ventanas, se encerró en una habitación sin luz. Pero la canción se iba con la mañana. Cuando salió, ya no era un bardo. Salvaje, demacrado. Su voz dorada ahora era un rugido de susurros nocturnos. Vagaba como mendigo, no por monedas, sino por recuerdos. ¿La han oído?, preguntaba a extraños. La canción sin principio ni fin. Al principio lo compadecían, luego lo temían. Algunos arrojaban piedras, otros huían. Cantaba fragmentos en las calles, estallidos caóticos e insensatos para otros, pero para él, pistas, llaves, piezas de un espejo roto que casi podía recomponer. Reía cuando fallaba, lloraba, reía otra vez, y cada noche la canción regresaba, burlona, envolvente, divina. Intentó tararearla en sueños, despertar en medio de la melodía, pero la maldición era astuta. No podía moverse en el sueño, no podía grabarla, solo escucharla. Y al despertar, el vacío. Melanión se volvió delgado como el crepúsculo. Su piel, antes besada por la luz dorada, ahora pálida como papel. Su voz, lo que quedaba de ella, era ronca por años de susurros y vagabundeo. Ya no buscaba comida, refugio, ni siquiera la canción. Solo caminaba. Una tarde llegó a un acantilado sobre el mar. Estaba silencioso, sin pueblos, sin caminos, sin ojos curiosos, solo el viento, las olas y las estrellas ascendiendo en el azul profundo. Se sentó, acurrucado contra una roca, la brisa marina enredando lo que quedaba de su cabello. No lloró, no cantó, solo cerró los ojos. El sueño llegó, pero esta vez fue diferente. No hubo espera, ni niebla que atravesar, ni lucha por escuchar. La canción final estaba allí desde el principio, completa y clara. No era solo sonido, era un lugar, una presencia, un mundo hecho de música. Melanión estaba en él, descalzo sobre cuerdas que se doblaban como hierba, estrellas pulsando arriba en ritmo. El cielo era una sinfonía, el viento cantaba en armonía, y él no solo lo oía, era parte de ello. Su voz se unió, sin temblar, sin olvidar, volando, vio cada nota perdida, cada frase llorada, pero ahora entendía. La canción nunca lo había dejado. Había crecido sin él, se había vuelto más grande de lo que sus manos podían sostener. No era su dueño, era su testigo. Al amanecer, Melanión no se movió. El viento levantó suavemente su último aliento. Un pastor que pasaba por el acantilado lo encontró después, en paz, con las manos en el pecho, como si acunara una lira invisible. No había pergamino, ni grabación, pero sobre él, alto en el cielo costero, las aves marinas volaban en formaciones extrañas, como si danzaran a algo que solo ellas oían. El mar, por un momento, cantó, no en palabras, no en melodía, sino en algo más antiguo. Melanión fue enterrado bajo un olivo solitario cerca del acantilado donde durmió por última vez. No hubo sacerdotes, ni multitudes, solo el pastor que lo encontró,
y algunos aldeanos que recordaban las historias, ecos débiles del bardo que una vez hizo pausar a los dioses. No hubo monumento, solo silencio, pero el silencio tiene una forma de amplificar la verdad. En los años siguientes, se susurraron cosas extrañas. Los viajeros decían que, al pasar por ese acantilado bajo una luna nueva, se podía escuchar una melodía en el viento, breve, fugaz, desgarradoramente hermosa. Los niños soñaban con música que nunca habían oído. Los músicos despertaban en la noche con lágrimas en las mejillas, sin saber por qué. A veces, un bardo, solo al anochecer, encontraba un acorde perfecto bajo sus dedos, algo que no era suyo. No lo recordaban al amanecer. Las musas no dijeron nada. No maldijeron a otro bardo. No reclamaron la canción. Entendían qué había sido Melanión. No una advertencia, no un héroe, sino un recipiente convertido en leyenda. Su castigo nació no de la crueldad, sino del rechazo, y su redención llegó no por compartir, sino por rendirse. La canción final nunca se escribió. No se interpretó en anfiteatros ni templos. No existen pergaminos ni escrituras, pero vive en los momentos silenciosos entre el sueño y la vigilia, en la pausa antes del primer acorde, en el sonido del mar cuando estás de luto. La canción de Melanión se convirtió en parte del mundo mismo, no para ser recordada, sino para ser sentida, un susurro en los huesos, una melodía sin palabras, y aquellos que la sienten, aunque sea por un instante, nunca olvidan el silencio que la sigue. Si estás solo en el acantilado correcto, en la noche correcta, con nadie mirando y el viento amable, podrías escuchar un sonido que no pertenece a este mundo. Solo un fragmento, solo un aliento. Y si escuchas lo suficientemente cerca, entenderás por qué Melanión nunca lo dejó ir.